Mu gihe leta iriko yitegurira kugura umwimbu w'ibigori kuva kuri uyu wa mbere igenekerezo ya 12 Ndamukiza umwaka w'2021, iryo gura rikazomara amezi 2 kandi rikazobera mu makomine yose agize igihugu cacu c'u Burundi. Abarimyi bo mu ntara za Rutana na Makamba barashima cane ingingo ya leta yo kubagurira umwimbu, narirya bazotaha batahanye amahera. Twe twaravyumvise kandi no mu mashengero, mu nama zo ku mitumba, barashoboye kutuzanira amatangazo, baradusomera ukuntu bizogenda, baratubwira ko turoshobora kugurisha umwimbu wacu ku mafaranga 680. Je nabimenye ku munsi wa mbere yuko baroshobora gutangura ku munsi wa mbere nyene ku itariki 12. No mu manama yo mu madepeyaye barashoboye kubitubwira. Itangazo bari bariduhaye mu nama, bari babimenyesheje abashoboye kwitaba. Turi abarimyi bo muri koperative Tubeho Neza ikorera ngaha mu ntara ya Makamba. Twarumvise neza ku maradiyo no ku bundi buhinga bwose bumenyesha amakuru ko hari igiciro ca leta 680 ku kiro. Ivyo twabifashe neza kuko harageze igihe, harabayeho ibihe usanga ikiro kiri munsi yayo. Rero ingingo twayakiye neza kuba benshi iyo vyumye nk'iki gihe biba vyimbuwe hari aho batashikirayo. Iyo nkuru twayifashe neza, twavyumvise neza, ku karusho ku murimyi aba afise vyinshi akabura n'isoko. Ega ikigoye si ukurima konyene, washobora no kurima muga ukabura iyo ubishira. Ivyo rero ndibaza ko bizoca bitanga inguvu ku bantu bakamenya n'ubwoko bw'ibigori boza barakorera, baza bararima bwimbuka cane, akarima mbere yizigiye n'isoko iyo azoshora, kuko kurima bitwara uburyo muga biraryoshe urima witeguriye n'isoko. Hariho akarusho nyene, kubera kare hari aho twahora tugurisha 500 canke naho tukagurisha 400. Ingingo twayakiriye neza kuko vyaradufitiye akamaro kaniniya, kuko nubwo bamwe bamwe bavuga yuko hari umwimbu wabonetse bashobora kugurisha 500, mugabo twe hari igihe umwimbu wahora uboneka ngaha ku mutumbi wacu ikiro tukakigurisha n'amafaranga 205, mugabo ubu bakigura amafaranga 400. Ubu rero leta icidufasha igaca iduha kw'ibeyi ry'680, twumva dukenguruka rwose, kandi nta muntu n'umwe arashora kubyo twiteguriye igihe leta izogura ikaduhereza 68. Rero ubu rero ko ari ingingo nkuru y'igihugu, birumvikana yuko umurimyi azoronka akarusho kuko arafise isoko n'igiharuro aharurirako. Mu minsi yahera twabona ibivuye muri Tanzania canke mu bindi bihugu bigashika ngaha, bica bishika biri munsi y'igiciro c'iy'u Burundi. Rero naho waba ubifise gaca bigufa kubusa, kuko umukiriya yaje aja kugura ku giciro gito. Nico gituma rero imbere y'igihe wasanga ari 400, 500, 600, wasanga rero biciye bihera. Mu nyuma igiciro kigomba kudugana cane, aho abarimyi vyatugora guharura neza ndime nisunga igiciro ikihe. Yego, ivyo bidufasha ku mpande zibiri: kugwiza umwimbu no kuronka isoko yavyo, no kumenya mbega ubwoko bw'imbuto nkwiye kurima n'ubuhe kugira nzoronke umwimbu mwinshi. Abarimyi batera akamo bagenzi babo ko botegura neza umwimbu wabo kugira ngo leta izobagurire umeze neza. Akamo notera abarimyi ni akamo kabahamagarira kwitabira uwo mugambi wa leta wo kuri iki giciro kandi batari bamenyereye, hanyuma naho bakaraba n'ivyo bazanye gushora ko bigeze ku rugero nyago bumye, kuko bavyanikiye nabi canke tubishize mu mifuko hakiri kare bitaruma bica biturana. Bahamagarira abantu ko bovyanikira bakazuzana ibintu bimeze neza kandi ata n'umuti barashiramwo. Kurya miti nayo nyene irafise ico yica mu magara y'abantu. Rero ko tugira Imana leta ikaba igomba kuzana uwo mugambi ubu nyene wo kubigura, bovyitegurira neza, akaraba kata akantu kabotse, kata akantu kagwifira, ko vyumye neza, bakabitora neza nyene, ikaba indya y'abashitsi. Umwimbu baratubwiye ko ari ikigori kiroba cumye neza, umuntu ahekenya akumva yuko kigumye kandi bikaba bigosoye neza. Baranatubwiye yuko kandi birari bigori bisabwa yuko badakubitira mu magunira ngo bakubite n'inkoni, ari uguhurunguza intoki bakabihurungura neza bikaba bisa neza. Umwanya rero wo kubishora bagaca bagenda babigosoye neza. Abarimyi basaba ko abazoza kubagurira uwo mwimbu bokoresha iminzane imeze neza kugira ngo ntibabazimbe. Hamwe icyo dusaba ahubwo boturungikira abantu bazoza kubigura batatwiba, baba badufashije. Hamwe ku munzane batoshobora kutwiba, bakatugurira mu kuri ibiro twatwaye, tukabona aribyo turonkera amahera, twokengurukira leta rwose.